Reuniaun ba dala 23, Diretores Polítika Defeza Nasionál, Komunidade País Lian Portugés, hahú iha Dili ho tema hametin papél Forsa Armada nian iha konsolidasaun Estadu Direitu Demokrátiku. Enkontru ne'e halibur diretór sira polítika defeza husi Estadu membru CPLP, la inklui Giné Ekuatoriál no Giné-Bisau, hodi ko'alia kona-ba asuntu estratéjiku relasiona ho kooperasaun iha setór defeza, promosaun estabilidade rejionál no reforsu instituisaun demokrátiku. Reuniaun ida-ne'e importante ho objetivu atu halo planeamentu, administra servisus tomak, ajenda sira ne'ebé maka ohin ami diskute, para depois aban lori ba iha reuniaun dos ministros nian, Ministru de Defeza Nasionál CPLP nian, para depois sira aprova, no mós sira ratifika iha nivel ministros nian. Portantu, ita iha tinan ida-ne'e, Timor-Leste asume responsabilidade hanesan uma-na'in ba iha CPLP, depois de desizaun Konsellu Ministrus CPLP nian, atu Timor-Leste mak sai uma-na'in ba iha, ba reuniaun CPLP nian. Entaun, ita akolle Ministériu da Defeza iha responsabilidade iha asuntus defeza nian, haree liu ba iha asuntus liu ba dezenvolvimentu militár sira-nian, ita diskute iha ajenda ne'e para depois ita bele lori ba iha nivel ministru sira-nian para atu sira bele aprova, no mós sira bele ratifika iha ne'ebá. Reuniaun 25 Ministru Defeza Nasionál CPLP no halibur xefe defeza sira ko'alia mós kona-ba dezafiu no prioridade prinsipál kooperasaun ba setór defeza iha ámbitu mundu lusófonu. Enkontru ne'e hala'o iha ámbitu Prezidénsia Timor-Leste ba CPLP no halo parte iha konjuntu inisiativa ne'ebé ho objetivu atu hametin lasu kooperasaun entre Estadu membru sira, promove diálogu no konsulta kona-ba asuntu interese komún nian.